技术更进一步。 Izumi think tech forward. टेक्नोलॉजी को आगे सोचिए தொழில்நுட்பத்தை முன்னோக்கி சிந்தியுங்கள் 기술을 한복 앞으로. Izumi pensando em tecnologias para avançar Izumi kỹ thuật ngày càng tiến xa hơn. 이leri teknoloji düşün. La vision de Izumi est de se projeter vers l'avenir. Izumi gondolj előre. Izumi inteligentni technologie budoucnosti. Izumi, technologia na sumusulong. Izumi,